بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Вай дӀадаханчу дарсехь Хьасан ал-Басрис, цуьнгара еана асар тӀехь сецнера, Мухтасар ахлакъ хьамалат ахӀлил Къуръан жайна доьшуш хиъна, имам Аджуррис язйина долу. Цу чохь, жайни чохь боху имам Аджуррис, даккхий долу цунах, Ӏанил Хьасани, Хьасангара деана ду хӀара, Хьасан ал-Басри. Хьасан, ал-Хьасан аьлча, дукха дӀа жайнаш чохь, къаьстина салафашкара жайнаш чохь, цуьнан вуьйцург Хьасан ал-Басри ву. عن الحسن قال، Хьасангара деана ду хӀара, цо элира: إن هذا القرآن، баккъала хӀара Къуръан, قد قرأه عبيد وصبيان، иза дешна хьуна лайша, кегий бераша, لا علم لهم بتأويله، оцу Къуръан тафсирах цхьа а шайга Ӏилма доцуш. ولم يتأولوا الأمر من أوله، оцу балхах дуьххьара дуьйна кхетта боцуш, хӀунда доьшуш ду, хӀунда доьшу шаьш хууш а боцуш. قال الله عز وجل، АллахӀа боху: كتاب أنزلناه إليك، китаб ду, хьуна тӀедоссийна долу, إليك يا محمد، مبارك، муха ду аьлча, оцу Къуръан сифат ду, مبارك، беркате ду и, шен чохь шортта дика долуш боху ду и. ХӀунда доссийна ду иза? ليدبروا آياته. Оцу наха, оцу Къуръан чуьра аяташ дуй, царах ойла йийр йолуш. Оцу аяташех, оцу аяташ тӀехь цара ойла йийр йолуш. وما تدبر آياته، дац хьуна оцу аяташ тӀехь ойла яр бохург, إلا اتباعه، оцу Къуръана тӀаьхьаваза веза бохург бен дац хьуна. Ай, оцу Къуръан аяташ тӀехь ойла яр, иза Къуръано бохучунна тӀаьхьавазар ду хьуна. والله أعلم، дика хууш АллахӀ ву. أما والله، боху цо, ша Делаца дуй ма бу, ما هو بحفظ حروفه، и Къуръан чуьра элпаш Ӏамадар дац хьуна, وإضاعة حدوده، цуьнан дозанаш уьш хедар деш, дайа дойуш. Иза дац хьуна боху. حتى إن أحدهم ليقول، царах цхьацца цхьаммо олу-кх боху: قد قرأت القرآن كله، ас дешна-кх Къуръан шадерг, فما أسقطت منه حرفا، цхьа элп охьа ма ца дожийна ша цу Къуръан чуьра. وقد والله، ша Делаца дуй ма бу хьуна, أسقطه كله، шадерг охьа ма дожийна хьуна цо боху. ما يرى له القرآن في خلق، гуш ма ца гӀо цунна и Къуръан шен гӀиллакхашкахь, ولا عمل، шен Ӏамалца. حتى إن أحدهم، царах цхьаццаволчо олу-кх, царах цхьаммо олу-кх, ليقول: إني لأقرأ السورة في نفس، аса доьшуш ма доьшу сурат цкъа са айса чу оьзча, и са дӀахецале, Къуръан сурат доьшуш ша боху доьзалш ду цо боху. والله ما هؤلاء بالقراء боху. Ша Делаца дуй ма бу хьуна, уьш бац хьуна Къуръан доьшуш берш. Къари вуй, къурра, Къуръан доьшуш. Деша ма дезара, Къуръан доьшуш верг бац хьуна уьш боху. ولا العلماء، я Ӏеламнах ма бац. ولا الحكماء، я шайга хьикмат дерш ма бац. ولا الورع، я Делах кхоьруш берш, хьарамнах ларлуш берш ма бац. متى كانت القراء تقول مثل هذا؟ Маца дуьйна Къуръан доьшуш болчу наха иштта къамел маца дуьйна деш ду? لا كثر الله في الناس مثل هؤلاء. АллахӀа нахана юкъахь и санна берш сов ма бохийла. عن مجاهد، Муджахидигара ду, Муджахид ибн Джабр Макки. Масала, иза Ибн Ӏаббас уггара, цуьнан улле мутаӀалим ву. 104-гӀа велла волуш. Цуьнгара деана ду хӀара, في قول الله عز وجل, Делан дашех цо аьлла-кх оцу аятех: يتلونه حق تلاوته. Къуръан доьшуш цара деша ма дезара аьлча, цуьнан хӀун маьӀна ду аьлла цо? قال: يعملون به حق عمله. Ӏамал ма йо цара оцу Къуръанца, я ма еззара. Яъни иштта маьӀна даьккхина цо. قال محمد بن الحسين. Мухьаммад ибн Хьусайна аьлла, ша ву-кх иза, имам Аджуррис боху. هذه الأخبار. ХӀара дийцарш дара ша, ахбарш бохург ду. Хьадис дерг, суннат дерг, шаьрга ахбарш олу цара. Ша далин дерг хабарш, كلها, шадерш, تدل, Цара гойту хьуна, على ما تقدم ذكرنا له, вай хьалха хьахийна дерг дарий, цу тӀе нисво хьо цара боху. ХӀун дара иза? من أن أهل القرآن, Къуръан ахӀло буй, ينبغي, уьш хила безаш бу хьуна, أن تكون أخلاقهم, церан хила дезаш ду церан гӀиллакхаш, مباينة, хьакъаьсташ, لأخلاق من سواهم. Къуръан ахӀло боцучу кхечу нахах хьакъаьсташ хила дезаш ду кхеран гӀиллакхаш. ممن لم يعلم كعلمهم. Кхунгахь санна, шайгахь, цаьргахь санна, Ӏилма доцучарах хьакъаьсташ хила безаш бу уьш. إذا نزلت بهم الشدائد, царна халонаш тӀееанчу хенахь, لجأوا إلى الله الكريم, уьш берза беза хьуна лераме волчу АллахӀе, فيها, оцу халонашкахь. ولم يلجأوا, уьш берзар бац, فيها, оцу халонашкахь, халонаш тӀеэча, إلى مخلوق, Дала кхоьллина болчаьрга. وكان الله, вара-кх АллахӀ عز وجل, أسبق إلى قلوبهما, церан дегнашна уггар герго, уггар сихо уьш тӀекхочур мел. Церан дегнаш АллахӀана уггар сихо тӀекхочуш хила безаш бу уьш боху. Уггар дуьххьара дагавогӀуш АллахӀ хила везаш. قد تأدبوا بأدب القرآن والسنة. Цара гӀиллакхаш лелийна Къуръан чохь, суннат чохь долу гӀиллакхаш. Шайн догӀмашкахь дӀахӀиттина цара. فهم, уьш бу, أعلام, гӀарабевлла болу Ӏеламнах ма бу уьш, يقتدى بفعالهم, цара деш долу хӀуманца наха масал оьцуш. لأنهم خاصة الله وأهله, хӀунда аьлча уьш АллахӀа шена хьакъастийна берш, АллахӀа уггар гергара берш, وأهله, цуьнан охӀла ма бу уьш боху. ТӀаккха аят алий цо: وأولئك حزب الله, уьш ша Делан тоба ю иза. ألا إن حزب الله هم المفلحون. Самаелаш, Делан тоба бац хьуна декъала хилларг. Иштта عن عبد الصمد, Ӏабдус-Самадигара ду хӀара, ибн Язид кӀант, Ӏабдус-Самад ибн Язид ву хӀара, цуьнгара деана ду хӀара. قال, цо элира: سمعت الفضيل بن عياض, Фудайл ибн Ӏиядигара хезна шена. يقول, олуш цо. Фудайл ибн Ӏияд гӀараваьлла Ӏелам стаг ву, табиӀиншах. ينبغي لحامل القرآن. Хила ма веза, Къуръан шен дагахь лелош верг вуй, أن لا تكون له حاجة إلى أحد من خلق. Цунна и муха хила веза аьлча, цхьа а хьашт хила ца деза цунна АллахӀан халкъана. إلى الخليفة فمن دونه, халифа хуьлийла иза, я цул лахара верг хуьлийла иза. وينبغي, хила деза, أن تكون حوائج الخلق إليه. Халкъан хьашташ цуьнга хила деза боху. Халкъ цуьнга хьашт хила беза боху. قال, цо элира: وسمعت الفضيل يقول, иштта хезира шен Фудайлас олуш: حامل القرآن, Къуръан шен дагахь лелош верг, حامل راية الإسلام, ислам дин байракх лелош верг ма ву. لا ينبغي له, там ма бац цунна, أن يلغو مع من يلغو, эрна къамелаш дан, эрна къамелаш деш болчаьрца. ولا يسهو مع من يسهو, гӀопал болчаьрца, царна гӀопал хила йиш яц. ولا يلهو مع من يلهو, ловзучаьрца ловза йиш яц. قال, цо элира: وسمعت الفضيل يقول, иштта Фудайлас олуш хезира шена: إنما أنزل القرآن, доссийна ма ду хӀара Къуръан, хӀун дан? ليعمل به, Ӏамал ян цуьнца. Оцу гӀуллакхана бен доссийна дац и. فاتخذ الناس, лаьцна наха, قراءته, Къуръан дешар, عملا, иза Ӏамал лаьцна цара. Ай, хӀун дан доссийна ду и Къуръан? ليحلوا حلاله, хьанал деш, Къуръано хьанал динарг, ويحرموا حرامه, хьарам деш, Къуръано хьарам динарг, ويقفوا عند متشابهه, совцуш шаьш кхеташ доцург, шаьш тӀекхуьуш доцуш долу хӀуманаш тӀехь совца совцуш, шайн ца хууш ца лелош болу цуьнан. Къуръан чохь цхьацца аяташ билгал ду, цхьацца кхеташ дац, Ӏеламнаха бен ца кхета цара шайн. Ӏилма тӀе ца кхечира, цигахь совца совцуш. КхидӀа ца воьду. Иштта كتب, яздинера Хузайфатул МарӀашис. МарӀаши, Хузайфатул МарӀаши вуй, цо яздинера боху. إلى يوسف بن أسباط. Юсуф ибн Асбатига яздинера цо. بلغني, соьга кхаьчна аьлла цо. أنك, ахьа, بعت دينك بحبتين. Ахьа хьайн дин доьхкина шина хӀуманах аьлла. بحبتين, хьабба бохург ду, ши хӀума ю-кх и шиъ. Ши буьртиг аьлла, ши хӀума а ю, шина хӀуманах доьхкина аьлла. وقفت, хьо тӀехӀоьттинера, على صاحب لبن, шура юхуш волчунна, فقلت, ахь элира: بكم هذا؟ Мелнах ю хӀара аьлла. فقال, цо элира: هو لك بسدس. Хьуна иза судус. Цуьнан болу мах буй, цуьнан ялхолгӀа дакъа ю-кх аьлла. فقلت, ахь элира: لا، بثمن, бархӀолгӀа дакъа. БархӀолгӀа дакъа еза. فقال, цо элира: هو لك, хьуна ю-кх аьлла. وكان يعرفك, цунна хьо вевза ма вевзара бах. اكشف عن رأسك, дӀаяккха хьайн коьртера бах, قناع الغافلين, гӀопалнех шаршу дӀаяккха хьайн коьртера бах. وانتبه, терго е, من رقدة الموتى. من رقدة الموتى. Белла болу нах бац. Белла болу нах, رقدة бохург ду, дийшина бу уьш. وانتبه من رقدة الموتى. Белла болчеран наб яц, цунах самаваьлла боху цо. Велла санна боху, велла болуш боху, хӀун ду велла санна аьлла, хӀума ца хезаш боху ду. Цунах самаваьлла боху цо, беллачеран набах самаваьлла боху цо. Белла нах санна ма хила боху цо. واعلم, хьуна хойла, أنه من قرأ القرآن, цхьаммо Къуръан дешахь, ثم آثر الدنيا, тӀаккха дуьне хьалхадаккхахь цо, لم آمن, со, لم آمن أن يكون بآيات الله من المستهزئين. Суна иза Делан аяташех кхаьрдинчарах хир вац аьлла, доппарт ма вац ша баха. عن أبي المليح، عن أبي المليح، عن أبي المليح ду хӀара. Абул Малихь вуй, цуьнгара деана ду хӀара, قال: كان ميمون بن مهران، Маймун ибн Михран, يقول, цо олура баха: لو صلح أهل القرآن, Къуръан охӀло нисбелча, صلح الناس, нах а нислур ма бара аьлла. Нах а нислур бара. Иштта, عن بشير بن أبي عمرو الخولاني, цуьнгара деана ду, Башир ибн Амр Хавлани. أن الوليد بن قيس, Валид ибн Къайса, حدثه, шега дийцира аьлла. أنه سمع أبا سعيد الخدري, шена хезара Абу СаӀид ал-Худри сахьабичо олуш, يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена хезара Делан Элчано олуш, صلى الله عليه وسلم: يكون خلف بعد سنين. Шуна тӀаьхьа цхьа нах богӀур бу шаьш дӀадевлча. أضاعوا الصلاة, ламаз дойур ду цара. واتبعوا الشهوات, дегӀан ламазашна тӀаьхьа безар бу уьш. فسوف يلقون غيا, тӀаккха уьш тиллур бу баха. ثم يكون خلف, царна тӀаьхьа юха цхьа тоба йогӀур ю, يقرؤون القرآن, Къуръан доьшуш, لا يعدو تراقيهم. Оцу легашка кхачале, цхьа даьӀахк, ши даьӀахк ю, туркъуа олу цара цунах Ӏарбоша. Ши даьӀахк ю, дехьа-сехьа. Легашка цу чохь цхьа кӀаг бу кхой. Оцу لا يعدو боху, цунна тӀаьхьа ма яц, дер ма дац Къуръан. Оцу шина даьӀахках. Легашка лакхара хьалдер дац, кира хьалдер дац боху. لا يجاوز تراقيهم аьлла дена хьал, لا يعدو تراقيهم аьлла. Дуьйцуш дерг Ӏелам цигахь ши хӀума ду аьлла. Цхьаболчара хӀун аьлла, цигахь дагах кхетар дац царна аьлла. Хьалдер дац боху, багахь доьшуш дерг дара, и ойла даг чохь еш ма ю. Иза доьшуш долу Къуръан дагах кхетар дац царна аьлла, маьӀна даьккхина цара цхьаболчара. Оцу шина даьӀахках тӀехдер дац боху ду. Иштта багахь доьшуш дерг, шина даьӀахках тӀехдер аьлла, кийра доьшуш ду, дагах кхетар дац царна боху. Цхьаболу Ӏелам наха хӀун аьлла, لا يجاوز تراقيهم, тӀехдер дац шина даьӀахках аьлча, церан Ӏамалш АллахӀ волчу хьалакхочур яц. Иштта даьккхина цхьаболчара. Церан Ӏамалш АллахӀ волчу хьалакхочур яц. Иштта маьӀна даьккхина. Церан багахь, кийра доьшуш, хьалдогӀуш, наоборот, муха дара, хьалдер яц, иштта маьӀна даьккхина Ӏелам. ويقرأ, муха далахь, Делан дуьхьа, деша ма, Делан дуьхьа доьшуш дац цара. Даггара доьшуш дац цара. ويقرأ القرآن ثلاثة, Къуръан доьшу кхаа мо. مؤمن, муъмин стаг доьшу, ومنافق, мунафикъ стаг доьшу, وفاجر, Ӏеса стаг доьшу. فقال بشير, Башира элира баха, فقلت للوليد, тӀаккха Валиде элира ша баха, ما هؤلاء الثلاثة, муьлш бу уьш кхоъ аьлла. فقال, цо элира: المنافق كافر به. Мунафикъ вуй, цо керстал до оцу Къуръанца баха цо. والفاجر, фажир варий, Ӏеса, цо يتأكل به, цо оцу Къуръанца рицкъ ду аьлла цо. Рицкъ дохуш ву Къуръанца, иза доьхкина. والمؤمن, муъмин вуй, مؤمن به, и ву цунах тешаш верг. Иштта عن الحسن, Хьасанигара деана ду. قال: مررت أنا وعمران بن حصين. Со и Ӏимран ибн Хьусайни, Дала реза хуьлда царна, тхо тӀехволуш вара, على رجل, цхьа къонахчунна, يقرأ سورة يوسف, сурат Юсуф хьоьжуш вара и баха, Юсуф. فقام عمران, хьалагӀаьтта Ӏимранца, يستمع لقراءته, цо доьшуш долчу къираатега ладогӀа хӀоьттира и баха. فلما فرغ, и Къуръан сурат деш ваьлча, فرغ, سأل, хаьттира баха цо. فاسترجع وقال: انطلق، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قرأ القرآن فليسأل الله به، فإنه سيأتي قوم يقرؤون القرآن يسألون الناس به. ХӀара асар тӀехуш дарс юьтур ю вай, والحمد لله رب العالمين.